Kwbang khardi. Jisuni mung bai rwdi. Ore. Yakaya. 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 Bono yakaya. Aha. Dukong gede. Ang bono yakaya. Ang bono yakaya. Ang bono kaham naina muchungya. Ani mokol ang bono kaham naina muchungya. Ang bono kaham naina muchungya. Ang bono kaham naina muchungya. Ang bono ani mokol bwskango hamya khe tongna muchungo. Ang bono kobor swnamnai. Kobor swnamnai? Kobor swnamnai bono. Nwng kobor swnamnai? Bono kobor swnamnai. Eh, Satan. Ang bono kobor swnamnai. Nwng aswk mar khe ano romla? Ano rom rwma nangla? Ang bai nang bai nangla, ang bai nangla man. Nwng bono khana muchung se. Nwng sabo? Nwng sabo? Nwng mung tamo? Nwng mung tamo? Ang sayang ai se nwng. Nwng aswk mar khe yang romla sa ano rom rwma nangla? Nwng kam khaya? Nwng kam khaya? Nwng bono yakaya? Eh, swprak janai de? Hor rwnai de? Hor tubla. Hor tubla. Yakaya. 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 Nwng yakaya. Ha? Nwng yakaya. Ei, ang bai ma kha. Kobor naina muchungo. Kobor khaina muchungo. Ha? Kobor naina muchungo. Ha? Ha? Eh, Satan. Ei! Nwng kobor khaina muchungo na? Ha? Nwng kobor khaina muchungo? Ei, bek khai. Ha? Ei, bani leka. Ah, tau thegi. Tau pai kene. Ses. Bini bisma tai kembali ya. Ses. Tau mana apa senai?